Монь лемем Чучадеев Рома, монень кемгавтово иеть. Мон тонавтнян котоце классо Покш Игнатовань школасо. Мон чачинь эрзянь кудораськесэ. Эйкакш пингстэ мон карминь мария те мазый келесь. Те кельсэнть кортли монь авам ды сырькаем. Зярдо туинь школав, седе вадрясто карминь содамо те кельсэнть. Так, омбоце классо мон карминь тонавтомо те келесь кельсэ кода предмет. Тонавтыцякс монь авам, Чужадеева Наталья Анатольевна. Мон пек вечкса те предметэсь. Монь вечкевикс темем те футболсо пелькстамо. Кизэстэ мон налксян улицясо ялга марто. А тельня мон налксян спортзалсо. А ней мон а ней мон ёвтаса тыненк стихотворениясь Эскинунь Эри вал. Кадык эрьва эйдесь, эрикетесь пейдесь, Кадык ули чизэ, сыня свал маней, Кадык сынь а содыть, нужачинь чопода, Кадык ули кизэст, цецяв кода ней, Иляст вите чамаст, пожаронь качамот. Верень валы войнанть, а ведь сынек пек, Эрядо, налкседе, свал помнядо седе, Маней мирэнть вансты армиясь минек.